misafirlerimiz perili ormana bir kere de yapıyorsun. Beni 2 kere oynatmayın burada. Şimdi sizlere perili orman için yazdığım bir şiirin ufak bir kuplesini okuyacağım. Müsaadenizle. Periliydi ormanım. Vay vay vay. Görenler oldular. Nay nay nay. Atın yavrusudur. Tay tay. Haydi diyelim ormana. Bye bye. Teveccühünüz. Çok teşekkür ediyorum. Ormanda çok dikkatli oluyorsunuz. Kural 1. Yok kafama ağaç çarptı. Yok dal sarktı. Yok kartal gagaladı. Yok ayağım çimende kaydı da üstüm başım leke oldu. Yok çocuğum ağladı. Yok karnım acıktı. İstemiyorum. İstemiyorum. Şikayetle gelmeyeceksiniz. Tamam. Hadi ormanı gezelim. Kapı. Yakışıklı. Hadi bakalım. İşim gücüm var benim. Hızlı olun. Ses istemiyorum. Özellikle de çocuk sesi. Yakışıklı. Ay dur bakayım. Aferin. Ben şimdi makamıma çıkacağım. Siz de benim çevremde çember oluşturun. Herkes yerleşti mi? Başlıyorum. Geliyor. Kar yağıyor. Oh mis. Harika. Ve sırada tüyler. Tüyler her yere gidiyor. Benim enerji var da. Ve işte. İşte bu. Enfes. Ormanımızın sihirli perisi için alkış.